Hujan deras disertai angin kencang merobohkan tower penguat sinyal di kawasan Masjid Al-Jabar, Jalan Cimincrang, Kota Bandung, pada hari ini. Menurut Kapolsek Gede Bage, Wawan Setiawan, tower penguat sinyal itu roboh diduga akibat tak kuat menahan angin kencang disertai hujan. Adapun bahwa kejadian robohnya tower penguat sinyal tersebut bukan milik dari Masjid Raya Al-Jabar, tetapi milik PT, DMT. Kata Wawan, saat dikonfirmasi Tribun Jabar. Posisi tower penguat sinyal itu, menurutnya memang berlokasi di kawasan Masjid Al-Jabar. Tapi jauh dari masjid, itu lokasinya di pojok. Ujar Wawan. Selain tower penguat sinyal, bagian seng dari tiang Masjid Al-Jabar juga nampak terlepas terdampak angin kencang tersebut. Dari peristiwa itu, pihaknya belum mencatat terdapat korban jiwa maupun luka-luka. Tiangnya aman, itu cuma sengnya aja. Tidak ada korban jiwa. Kata Wawan.